An da begréissen ech erëm eis Déierendoktesch Babsi Blo. Bonjour. Haut zum Thema Déieren, déi op de Radio reagéieren. An ech gesinn, Dir hutt eisen Invité matbruecht. Jo, dat hei ass de klenge Rocky. Oh, dat ass awer e Léiwen. Jo, ma dësen Schwäizer Dackelmops-Husky ass e gutt Beispill fir Déieren, déi op de Radio reagéieren. All Kéier wann de Rocky den Noriichtentrenner héiert, gëtt e ganz opgereegt. Dir mengt dat hei? Jo, an dir gesitt, en ass direkt alert, en ass direkt ugespaant. Oh, lo klemmt dat. Moment. Jo, Rocky, ass jo gutt, ass jo alles an der Rei. Pardon, ech weess net. Fir d'Demonstratioun géing dat do lo duergoen. Net, Rocky, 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 Rocky! De Staatschef zu Lëtzebuerg, dat ass wéi an all Monarchien och d'Iren. Dieren mat Häerz a Séil, et ass eng Engagement 7 Deeg an der Woch. Mir probéieren allen zwee wierklech eng Dier ze sinn. Kaum ze gleewen. Anerersäits, et geet näischt iwwer gutt PR. Salut an häerzlech wëllkomm an eisem neie Studio. Nodeems de Crowdfunding esou gutt gelaf ass, duechte mer, da kënne mer och direkt an déi wichteg Saachen investéieren. Natierlech ass esou eng gäil Vue net bëlleg, duerfir schränke mer eis Sendezäit e bëssen an. Et kann een eben net alles hunn. Ëmmerhin, mir hunn jo eis Portjesmonarchie an e mega coolen Ecran. Anerer dogéint, kuckt emol d'Amerikaner, wat déi alles hunn. Hello Mister Psychopath. Oh I feel like shit. Well you look like shit. I wonder why that is. Well maybe it's because you're a piece of shit. I'm not a piece of shit. People love me. No sir Mister Psychopath, people don't love you, assholes love you. Is that so? Hmm, but why do assholes love me? Because you're a piece of shit. Really? Shit. Yeah, I agree. Sorry, rëm sou Virus ënnerwee. Kuerz Noriichten, An enger Drénglechkeetsufro huet de Jip Gasterien sech besuergt gewisen, dass ee sech kéint kriminell maachen, wann een eppes offakelt. Gutt, dat ass e bësse reduzéiert. Anerersäits, wat soll déi ganz politesch Korrektheet? Jiddefalls, d'Buerg konnt ofgebrannt ginn an d'Land heescht elo nach just Lëtze. Zu Lëtze ass iwwregens de Moment e grousse Walpoker am gaangen. D'CSV schafft un engem Flasch, iwwerdeems d'Regierung nach probéiert, d'Kaarte richteg am Grapp ze behalen. An et gouf ugesot. De Marc Späitzi sot, Nö, kee Bock op Nuetschichten. D'Viviane Roaming huet gemengt, Jo, wann se mech froen. An de Claude Wuseli sot, Vergiess dat, Vivchen. Ouni hien ass jo nach en Joker am Spill, de Luc Frieden, geschätzt a beléift wéinst senger staatsmännescher Flexibilitéit. Regierung jo, Oppositioun neen. Déi Nuetschichten. Aner Kandidaten stinn net zur Diskussioun. D'Liewen ass kee Michelchen. Wat war dat dann elo? Regie! Regie! Maat déi Gravitatiounswellen aus! Merci. Eng Saach ass kloer, Léiwer eemol mënschlech versot, wéi onmënschlech reusséiert. Stellt Iech zwee Bicher vir. An deem enge Buch geet et drëms, dass en Deel vun der Mënschheet vun Natur aus besser veranlagt, besser drun an iwwerhaapt besser ass. Iwwerdeems en aneren Deel vun der Mënschheet kategoresch schlecht, béis an ongewäsch ass. An deem zweete Buch geet et ëm genee dat nämmlecht. Dat éischt Buch ass verbueden, et dierf net gedréckt, verkaf, mol net kritesch auserneegeluecht ginn. Den Auteur vun deem zweete Buch gëtt an den Trifolion invitéiert. Den houfregen Iechternocher Kulturpantheon gouf dofir hefteg kritiséiert. Sou hefteg, datt d'Direktioun sech zu enger souveräner Publicitéitsaktioun genéidegt gesinn huet. De Centre Culturel Touristique et de Congrès Trifolion vun Geet et Iechternach invitéiert op hir lusteg Diskussiounsrei Horizonte zum Thema Solidaritéit, Gerechtegkeet an wisou dat alles iwwerbewäert ass. Begréisst mat eis den opklärereschen Thilo Sarrazin, den sympatheschen Recep Tayyip Erdogan, de joviale Kim Jong Un an de laang vermëssten Idi Amin Dada. Ausserdeem fir ofzelenken de Richard David Precht, Trifolion zu Geet et Iechternach? Mir hunn e brongen Hannergrond. Apropos kriminell, Ze schnell fueren ass tatsächlech verbueden. Vill Lëtzebe Vill Lëtzeler fillen sech enger rezenter Ëmfro vun SM Iltis no iwwerfuerdert domadder. An dat weisen och d'Aussoe vum Vollek selwer. Sou huet zum Beispill d'Angélique op Facebook geschriwwen, Also ech verstinn dat net. Natierlech ass iwwerdriwwe Vitess ee vun de gréisste Killer op der Strooss, mee dat ass awer kee Grond méi lues ze fürer. Emol kuerz zeréck an d'Physik. D'Energie hëlt mam Carré vun der Vitess zou, wat bedeit, ween duebel sou schnell fiert, kritt de véierfache Bam an d'Schnëss. Physik ass eppes onheemlech Demokratesches, et kann een se akzeptéieren oder net. Jiddefalls dem Angélique ka gehollef ginn, vläit net wat d'Orthographie betrëfft, mee wat responsabilitéitsfräit Renne betrëfft. Et gëtt elo eng App mam Numm Luxspeed Crash, déi Iech et elo erlaabt, iwwert dem Fueren an der Nuecht bei 150 am Éisleker Bësch ee Message ze verfaassen, fir anerer, déi mat 180 op der Autobunn ënnerwee sinn, per onopdränglecher Notifikatioun ze warnen, dass hei awer kee Radar steet, et war just de Blëtz vum Selfie. Ouni Zweifel gëtt sech e grousse Succès vu Luxspeed Crash erwaart. Iwwerdeems plangt déi clever Programmatiounsschmëdd weider praktesch Apps fir grouss a kleng Gesetzesiwwertrieder, zum Beispill LuxBreak fir Weekendabriecher an LuxPedo fir Leit, déi gären emol onbewaachte Spillplaze besichen. Wat et net alles gëtt. Zum Beispill Google-Iwwersetzungen op Lëtze. Bonjour Monsieur, fir wat wär et? Ech wäert dëse Langspill-Plug net kafe, si ass gekrazt. Wéi mengt Dir? Ech wäert dëse Langspill-Plug net kafe, si ass gekrazt. Nee, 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 Tabakwueren. Mir verkafen Tabakwueren. Ah! Ja, ja, Ech ja. wäert dëse Tabakwueren net kafe, si ass gekrazt. Nee, Tabakwueren. Zigaretten. Zigaretten, ja, Zigaretten, ja. Mäi Loftgësebot ass voll mat Éilen. Wat gelift? Mäi Loftgësebot ass voll mat Éilen. Ah, ah, Pick, pick, Pixfeier. Ja, Wixfeier. Voilà. Wëllen du. Wëlls du. Wëlls en du, ja. Wëlls en du mat mech mat kommen heem fir Bumsi Bumsi? Ech mengen dir benotzt dat net richteg. Du waarme Brudder. Dat mécht 60 Cent wann ech gelift. Wann ech soe géif du hues en schéinen Kierper, géings du et géint mech halen? Ech sinn lo net méi infizéiert. Dierf ech emol? Ja, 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 ja. Merci. Sou, dat mécht 60 Cent, 60 Cent, ja. Jandela Vaja Gridinivis Trovenka. Oh! Wat ass dann lo rem hei lass? Ah, du hues wonnerschéin Uewerschenkel! Wat? Hien huet mech geschloen! Do de Béchselchen aus, Ritter Siegfried, ech kann net waarde bis Mëttespaus! Dat geet elo duer! Oh, meng Nippel explodéiere vu Loscht! Den ungareschen Gentleman koum erëm fräi, nodeems sech erausgestallt huet, datt deen eigentlech Schëllegen e Google-Programmeur war. Deen gouf wéinst Hausfriddensbroch ugeklot, hien huet doropshin op Inkompetenz plädéiert. Mee déi ganz Saach konnt him awer nogewise ginn. Sou gouf zum Beispill den Saz Kënnt der mer den Wee bis op d'Gare weisen? Iwwersat mat, an ech dierf emol wiertlech zitéieren, Géings du mir wann ech glift kräfteg de Popo heemelen? Géings du mir wann ech lift kräfteg mäi Popo heemelen? Ah jo, do ass d'Post, dann riets iwwer d'rout Lut, da sidd der direkt bei der Gare. Eng Saach déi mer grad erakruten, Folgend Länner goufen zu sécheren Hierkonftslänner erkläert, Marokko, Tunesien, Afghanistan. An da krute mer nach dës aktuell Reeswarnungen. Marokko, Tunesien, Afghanistan. Dat hei ass nach wichteg. Patronat, Gewerkschaften a Regierung si sech eens, datt et esou net weider geet. Déi Tripartiten, dat bréngt näischt. Amplaz probéieren se et elo mat enger Bipartouze. Déi 3 involvéiert Parteien erwaarden sech virun allem méi befriddegend Resultater. An zum Schluss en exklusiven Abléck an d'TTIP-Dokumenter. Mir hunn eis als EU-Deputéierte verkleet, si mat falsche Pabeieren an den TTIP-Keller gaangen an hu mat enger Kamera, déi mer an eisem rietse Mëttelfangernol verstoppt haten, déi brisant Dokumenter offotograféiert. Hei gesitt der d'TTIP-Titelsäit an hei d'Säit eent, d'Säit zwee an d'Säit 3 an d'Inhaltsverzeichnis. Hal endlech op mat deene schäiss Gravitatiounswellen! Bis geschwënn. Oh, schon eriwwer? Dat war awer elo wierklech méi kuerz. Déieren déi op den Radio reagéieren. Ween hu mer dann haut am Studio? Déierendoktesch Babsi Blo? Ma dat hei ass d'Chiara. Ass dat geféierlech? Nee nee, d'Chiara ass e Goldfësch an all Kéier wann d'Adele um Radio séngt, mécht d'Chiara eng Loftblos. Mir probéieren dat emol direkt. Hello, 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 hello. Oh wéi léif!